Azul a Brahim. Azul. Amek i tettiliḍ? Ça va. Ça va akk? Ça va. Alḥemdulillah. Amek, d acu i tettwaliḍ ass-agi? Ass-agi nerbeḥ. Acḥal? Sin. Sin, ah? Wala ten-id-yawi? Bisalaḥ deg Waṭara. Bisalaḥ deg Waṭara. Ad tḥemmleḍ neɣ à huis clos? À huis clos. Uya contre Lmuludya, à huis clos. À huis clos. Amek tettneqqileḍ ɣer wanda nniḍen tettruḥuḍ? Ttruḥuɣ. Wallah. Amek ça va, ttqadaren cwiya? D lɛali. Anda tzedɣeḍ? Draɛ Lmizan. I Draɛ Lmizan i tettruḥuḍ? Ilaq ad k-skecmen keččini au moins qabel JSK. D iberdan ilaq ad k-id-inviten. Voilà. Iba, d acu ara d-tiniḍ awal aneggaru? Ad d-iniɣ, ass-agi nerbeḥ sin, ḥemmleɣ JSK-agi, ḥemmleɣ Ṭaɛmu. Iba. Anda Ṭaɛmu, ḥemmleɣ. Iba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, ɛla xir.